Makkada, "Bu, purani mengkalinga mappangewa doi cabbu e, doi saratu e?" Pura. Makkada doi sabbu e, "Oh, doi saratu, aga mupigau ko nakanja pa modele'mu?" Mabaru ko mattarru. Makkada doi saratu e, "Makanja modele'ku, mabaru ka mattarru doi cabbu. Apa onroakku pertama la dompe icipi ka. Yang kedua onroakku ya kutanne Alfamart, Indomart, Mall. Tuli macake onroakku ya. Api ko doi cabbu, maja metto tappamu. Apa tuli cipi, cipi ko. Lo majjuma bapak cipi ko songko e." Lo pasai ibu-ibu yang kalabbinna le cipi si tuli maja memang tappamu. Makkeda doi sabbu e, "Aja mo maladda muja ka doi saratu. Engka tosi akalebiakku de mupunnai." Makkeda, "Aga kelebihammu?" "Marepe ka ya lo majjuma dibandingkan iko." Apa ya? Ciddi seta de kulle kalai. Kada tega, okko bola ustaz. 10 sabbu me kubawa lo majjuma, tappa matte monrikko. Iyanatu doi cabbu e, melo tokko yaseng 10 sabbu na massikola maneng anakmu. Ciddi mi aseta ustaz de kulle kalai. Kaka niga, kaka aja mutappu, Pak. Aja mutappu, Pak. Menang kabineta muasa setang. Jadi nigi-nigi halangi bapakna mi massidakka tama dede iye berarti idi paui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang kami muliakan Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Pinrang, selaku guru kami, kiai kami di Kabupaten Pinrang. Yang kami muliakan Bapak Kepala KUA atau yang mewakili, yang kami muliakan Bapak Kepala Desa, tomatoa malebbitta, mudah dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, yang kami muliakan tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, para imam yang hadir, Bapak lingkungan, kepala madrasah, ketua komite, dan para tenaga pendidik di DDI kita ini, MI kita ini, dan seluruh orang tua, ibu majelis taklim yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama yang saya sampaikan kepada bapak-bapak dan ibu sekalian, engka ciddi sunnah Nabitta, Bu, iyanaritu iyaro Nabitta napoji matinro tangngessoe. Iya, napoji matinro tangngessoe Nabitta, nasunnahkan mettero, Pak. Ternyata itu disunnahkan matinro tangngesso tauwe. Supaya magai, supaya kita punya kekuatan untuk salat tahajud. Jadi, ko engka matu ibu-ibu matinro, napigau itu sunnahna Nabitta. Jadi, ko meki matinro, tinro muki, de namarigaga. Apa memang ini adalah waktu tidur. Bapak Ibu sekalian, yang selanjutnya kita berkumpul pada hari ini tiada lain adalah untuk meningkatkan cinta kita kepada Rasulullah. Jadi, yakume maladdaki mappuji ko Nabitta, setidaknya kita membaca sejarah sahabat-sahabat Rasulullah batena mappuji ko Nabitta. Batena sahabat mappuji lao Nabitta, Pak. Bukan hanya harta yang diperjuangkan, akan tetapi jiwa dan raganya dia perjuangkan, rela mati, rela ipaddara-dara karena cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ada satu ulama di Sulawesi Selatan yang saya kira kalau kita orang Sulawesi Selatan, orang Sulawesi Selatan, bahkan nasional, ulama ini yang asli, yang mendirikan DDI, tiada lain adalah gurutta Kiai Abdurrahman Ambo Dalle. Dan inilah aset yang dilahirkan oleh gurutta, yang dimana gurutta melahirkan DDI, yang dimana sampai sekarang ini kita menikmati DDI. Yakin dan pasti, nigi-nigi tau massidakkangngi waramparanna tama ri laleng DDI, ye, ilaleng sikolatta iye, yakin dan pasti keberkahan DDI akan turun di tengah-tengah keluarganya. Iya, Pak, taddampengengka maraja, saya pada saat itu, waktu ku SD, massikola toka ko SD 193, kalau sore, massikola toka ko DDI. Jadi dua ijazahku ya. Satu ijazah MI yang sore, satu ijazah SD 193. Jadi de nengka ku massara DDI. Walaupun teman-teman saya mengatakan seperti ini dulu, engka istilahna pa anggotaku. Nagoraiki, makkada ana DDI, degaga doina indo'na. Apa kasi? Makkada iya ku ana DDI tu degaga doina indo'na. Engka to gora makkada ana DDI dangkang-dangkang iti. Tapi kami sabar, Bapak Ibu sekalian. Walaupun mereka berteriak bahwasanya degaga doina indo'na, yakin dan pasti, Pak, iyanae harta yang paling berharga tadi kita lihat, Pak, mappamula MC, mangaji, massalawa, barasanji, harta maneng iro. Iya ku mugorai makkada degaga doina indo'na, namo degaga doina indo'na, tapi ku madengi baja sangadi indo'na, na alena bici indo'na. Maka iyanae to mappunna ana, ye punna tomatoa, kaminang sogi laleng kariango, nasaba magai anakna sendiri yang membisikkan kalimat la ilaha illallah. Jadi yang membuktikan adalah anata. Jadi saya tidak mengatakan aja mupatame ko laingnge, tapi lebih bagusnya apa yang disampaikan oleh Bapak Kepala Kemenag tadi tidak terlepas dengan agama. Iya ku anakta tidak terlepas dengan agama, mattuju tu laona, malempu tu laona, pada lempu'na burae iya essoe. Iyanatu ampai to mammaulu, tuli engka bura, aga guruanna bura lokae, agguruanna bura lokae alempurang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu tomatoatta ku mabbicara pariolo rumai, malempu ada-adanna, magetta ada-adanna. Makanya orang tuata, Pak, kalau mangobai, saya dapat nenek saya, "Bismillahirrahmanirrahim" nabaca, nappa naliccuna cedde, nappa naseppuangi, paja maddara colo uttuna appona. Tapi dena timu anu, Pak. Iku timu pabballi apa coba mui. Insya Allah tattambai dara colona. Ya nampai panangka bura loka. Yang kedua, aga guruanna bura lokae, tapagguruangi anak-anakta. Aja lalo meu lembar pammasena Puang Allahu Ta'ala, yaku de pura mabbua. Iyatu pa bura lokae de siseng name mate. Namo pura mutebbang yaku de pana pura mabbua, mesti to maccolli pemang, mesti to tuo pemang. Jadi aja musalai kampong, aja musalai lino, narekko degaga bua passengareng lao ri salengngi, lao ri padatta rupa tau. Jadi ku marejjiki massidakka tama, marejjiki patama sumbangeng tama ri laleng DDI ta iye, yakin dan pasti, Pak, berapa anak-anak yang mendoakan kita, passengareng iyanaro nisalai dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, khairun nas anfa'uhum linnas, khairun nas man tala umruhu hasuna amaluhu, khairun nas ahsanu khuluqan. Sikanja-kanja'na rupa tau, yaku engka manfaatna ri padanna rupa tau. Yaku me mupassikola anakmu mabela, nasaba melo mupaccai, aja na namabela, Pak. Sukkuruki idi to kariangoe, apa engka DDI laleng kampotta. Sukkuruki. Iye ku iya anak-anakta makke limanna makkada, "Oh Puang, jauhkan bencana di Kariango," yakin dan pasti doa anak ini akan dijabah. Nasaba magai silollong barakkana gurutta. Jadi, yakku me mupassikola anakmu mabela nasaba melo mupamaccai, namo de namabela anak'e massikola ku mi pamaccai, Pak. Namo okko mi Kabupaten Pinrang, macca to anana'e. Saya alumni DDI, Pak, SD, masuk di pesantren Patobong 6 tahun, Pak. Kami bersama dengan Bapak Kepala Kemenag, guru kami, waktu hari Sabtu, tidak salah, kami maulid di pesantren kami. Saya 6 tahun di sana. Saya lanjut lagi S1, S2, DDI si uruntu, STAIN Parepare, termasuk guru Tambu Dalle koro ilalang. Jadi, de tu nangka ku mabela ya, Pak. Jadi, namo tu de namabela anak massikola, namo iyetu, yaku makkedaki me mupamaccai anakta, namo mupabela massikola, aja mo namabela pa me ku me pamaccai, namo ilaleng Kabupaten Pinrang macca to ananae. Tapi yaku me mupabela anakmu nasaba me mupamaccai, na me mupakanjaki sipa'na, pabelai anakmu massikola dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang ditunggu adalah bagaimana kita bisa mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyana tu ampai bura lokae. Yang kedua, engka tello. Jadi sampaikan ke mappammula kepala madrasah sampai pendidik. Iyaro anak diditta ro, iyaro santri-santriwatitta pada tu modelena talloe. Aga modelena talloe, Pak? Iyaro talloe de napada mana lebunna. Allini matu sira tallo. Tau kuroi de tu napada mana lebunna. Makkuato tu santri-santriwatitta. De mana napada accana. Makkuato orang tua santri dan santriwati, engka to orang tua santri dan santriwati tuli melo gratis. Nomor dua cabbu tappa mannoko-noko. Tapi me macca anana. Dua cabbu millau majjallo-jallo. Jadi, taddampeng maraja dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko massidakka gitu dua cabbu, dua cabbu pai. Taddampeng maraja. Biasa sampaikan tuku tamat tasia. Makkada, Bu, purani mengkalinga mappangewa doi cabbu sebbe saratue. Pura. Makkada doi dua sabbue. Oh, doi saratu. Aga mupigau ko nakanja pamodele'mu. Mabaru ko mattarru, makkada doi saratue, makanja modele ka mabaru ka mattarru doi cabbu, apa onroakku pertama la dompe icipi ka. Yang kedua onroakku ya kutanne Alfamart, Indomart, Mall. Tuli macahakke onroakku ya. Api ko doi cabbu, maja mitto tappamu. Apa tuli icipi, icipi ko. Lo majjuma bapak icipi ko songkoe. Lo pasai ibu-ibu yang kalabbinna le icipi isi tuli maja memang tappamu. Makkeda doi sabbue, aja mo maladda muja ka doi saratu. Engka tosi akalebiakku de mappunnai. Makkeda aga kalebiammu, marepe ka yalo majjuma dibandingkan iko. Ya to pa engka gurutta pui makkoro pa. Suro-suro ni buka celengeng ku juma niga marepe lo majjuma. Jadi ini Bapak Ibu sekalian taddampeng kamaraja. Dega pa marepe panengkalinga romana ka sadaqatan min mal. Nigi-nigi to massidakkangi waramparanna ri agama Allah, megangi massui, megangi pitu tamaya. Kalau yakin dengan keberkahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro pa taddampeng maraja bua. Kapang-kapang engka tau massidakkangi waramparanna massu di jalan agama Allah, mega tu setan nakala. Mega. Saya lupa, Pak, ada yang mengatakan 40, bahkan ada yang mengatakan ribuan syaitan yang dikalah kalau kita kasih keluar itu hartata untuk disumbangkan di jalan agama Allah. Engka bapak-bapak makkada, "Ustaz, apa ya? Ciddi seta de kulle kalai." Kada tega, okko bola, Ustaz. 10 sabbu me ku bawa lo majjuma, tappa matte munrikko. Iyanatu de cobbue, melo tokko yaseng 10 sabbu na massikola maneng anakmu. Ciddi mi aseta, Ustaz, de kulle kalai. Kaka niga, kaka aja mutappu, Pak. Aja mutappu, Pak. Menang kabineta muasa setang. Jadi nigi-nigi halangi bapakna mi massidakka tama dede iye berarti idi paui. Jadi baja sangade, Pak, illo memang ni doi. Meka massidakka tama dede iye. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkoro pa modele'na assipai pada talloe. Yang ketiga, to mammaulu iye essoe pae engka to matu sokkoi pole lisu. Kalau orang tuata dulu caranya bermaulid itu diistilahkan lisu. Yasengngi lisu pa daung otti lidoko, lidoko sokko. Ipalisui, engkai mi palisu. Tapi makkukoi pa degaga ni ero. Bahkan ada yang biasa melakukan, tapi yang lebih banyak passellena panteng. Itu mita pangkatu itu nang, tania panteng. Engka tappa nasi apa dan sebagainya. Tapi iyaro runtu mabiccu, aja na tuli mucece, mucece sedeppemu. Iya matu ko lisu ko, pada cece manani sokkomu, pada sokkomu kapesa. Apa engka to tu lisu matu nakapesa sokko, be, loppo to tawami ko. Engka mabbici makkada, maloppo memang tu tawana, apa lakkenna panitia. Bah. Tersinggung di lingkungan. Ini Bapak Ibu sekalian, tania tu persoalan sokkona. Engka guruanna sokkoe, aga guruanna sokkoe, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, assiddi-siddinganna. Al jam'atu rahmah, nigi-nigi tau massiddi-siddi, napanokangi pammase Puang Allahu Ta'ala ri tengngana assiddi-siddinganna. Tania lagi rupa tau pa yaku memang kanya siddi-siddinganna, ipanoka pammase, olokoloe lagi, yaku massiddi-siddi, ipanokangi pammase ri tengngana. Contoh, yaku meki lo kampokku, Pak, pasi kampong benena Pak Desa, Kampong Coka. Ya ku meki lo kampokku, Kampong Coka to Sulo, mabiasa tu mega iti ko barang. Kapang-kapang namompe ko lassitta mammotoro mangoto, ya ku malleto yaro itie sitinro-tinro, mabbere jame malleto, iretto otoe, iretto motoroe, napanukengi Puang Allah Ta'ala pammase ri tangngana olokoloe, apa mabbere jame jokka lao. Aga marepe pai runtu pari tangngana lalangi lappo, asu. Tuli calalena mi ko tu jokka de nangka mabbere jama. Saya tidak mengatakan berarti pabbere jama iti i. Berarti ko de nangka mabbere jama asu de, contoh. Pangkatto ji tu ibu namo contoh meto nanre. Contoh, Pak, pammase nalikki Puang Allahu Ta'ala ko to mabbere jama, pammase nalikki Puang Allahu Ta'ala ko to massiddi-siddi. Iya ku makanja mua siddi-siddingetta, yakin dan pasti dede ini akan kelihatan mewah, kelihatan megah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak, taddampengeng maraja, iya ku taperhatikan iye sekolah dede itae. Namo de to sappa ana pesantren, ku engka to mate dalam kampotta Kariango, iya na ana dede itae patasuro e. Ini sangat luar biasa, Pak. Jarang anak seperti ini, umur seperti ini, bisa barasanji Bugis. Iya, Pak, pesantren mana nappa kan macam barasanji Ogi. Itu pun masih belajar sampai sekarang, Bapak Ibu sekalian. Makanya ku makanja siddi-siddingatta pada sokkoe taddampengeng maraja. Namo ti iyatu sokkoe, Pak. Ku makanja ni sidekkena, namo tega mupaddempara sidekke to laona. Tapi iyapa tu namakanja sidekkena sokkoe, iya ku gasa pabbampai. Iya nampai biasa, pambiasa kan mita emmaku, maka mabinya tuli bampa sokkomu. Nakkada supaya makanja sidekkena. Oh, okkone ri usimpulkan, kapang-kapang deceng me mupigau, engka ciddi balinna. Aga balinna decengnge? Maja, iyanatu yaseng pabbampa dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meko tu matu massidakka, nakkada, "Wah, tuli dede lemmani, tuli dede lemmani." Ini Bapak Ibu sekalian, taddampengeng maraja. Cocok naseng Bapak Kepala Desa atau tomatoa malebbikku. Aga mala perhatikan itu lain nangka ji meli perhatikan nge. Di, makanya saya tanya dulu ibu-ibu ye, supaya menjadi saksi ki. Siap bersedekah, siap kasih masuk sumbanganta di DDI? Siap, Bu? Siap? Engka ibu-ibu koe. Engka to kilo, engka to mattili-tiling. Iya. Iya, mattili-tilingnge hanya malengi banteng. Ini Bapak Ibu sekalian, asli diseddiki. Pada sokkoe Bapak Ibu sekalian. Ternyata le bampa pi, Pak. Iya Nabitta, Pak, batena patinre kalima la ilaha illallah ibampai Nabitta. Ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah. Le paddara-dara mi Nabitta, le rempake mi Nabitta, le lallungi massu Nabitta pada asujangengnge. Mitti darana Nabitta napattarimai, nasappuangngi okko baju putena, makkutana malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, magi de mupalabe daramu mitti okko tanae?" Makkeda Nabitta, "Yaku upalabe daraku mitti okko tanae, malaikat Jibril, saya yakin dan pasti tanah ini akan mengamuk dan melempar orang yang melemparku." Jadi, iyaro Nabitta pale bampa toi kasi, napattinra kalima la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ustaz, pekko tosi pale ko engka to Kariango, de name massiddi-siddi, sokko aga? Sokko kaddo. Biasa ki mita sokko kaddo, Bu? Ya ko engka kaddo, sokko matu ya, elekki aja muanre dong ngasso, taroi. Ku makaddoni tu sokkoe mulappasang pabbampa tabburani tu laona. Makkuatoni tu to Kariango, Pak, isuro mappaksin, nakkada, "Vaksin, vaksin lemani, vaksin lemani, vaksin lemani." Makaddo ya dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira seperti itu. Yang selanjutnya dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya tidak terlalu lama, Pak. Yang selanjutnya, yang saya ingin sampaikan kepada kita, setiap tempat yang pernah ditempati oleh Rasulullah, maka akan mulia. De memang nangka nalo Nabitta Kariango, de. De memang nangka Nabitta lo Pak Kabupaten Pinrang, de. Akan tetapi keberkahan, yakku to massalawa, massalawa ki matteru ilaleng kampotta, massalawa ki okko ilaleng onrotta e, maka engka tu syafaat salawana Nabitta, Pak, turun melalui Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kalau banyak bersalawat ki, patannia Nabitta no. Ada yang biasa mengatakan, "Aga je ro ustaz ero, yaku mello doa makkada, 'Ya Rasulullah, hadirlah.'" Tania memang Nabitta disuruh hadir e. Tapi keberkahan Nur Muhammad yang hadir di tengah-tengah kita, itulah yang memberikan syafaat. Itulah yang memberikan syafaat. Sewaktu diperintahkan, "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama." Hei Adam, seluruh makhluk yang diciptakan oleh Allah pada saat itu, terutama malaikat, jinge, isuro sujud hormat kepada Adam. Bukan ada yang mau dihormati pada saat itu, akan tetapi yang dihormati di dalam dirinya ada, dalam dirinya Nabi Adam alaihissalam ada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau mega salawat itu, Pak, yakin dan pasti keberkahan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan hadir di tengah-tengah kita. Bukankah dalam barasanji yang dibacakan oleh anakta tadi, "Al jannatu wa na'imuha su'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi." Na iya surugae nasibawai pappenyamenna, uffappa napunnai tau massalawae, tau mappassalamae, enrengnge tau mappabbarakkae, masseli pangulukka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pertama oleh-olehta banyak salawat ki. Jadi lisuki batu. Cuma yang pernah saya sampaikan, Pak, saya yakin dan pasti banyak ibu majelis taklim yang hadir waktu nadologangnge. Makkadaka aja uma aja tosi na nawajuki salawa na. Iku lisuki matu aja tosi tu massalawa, massalawa mattarru. Melo gani manre bapakna kada sallallahu ala Muhammad sallallahu. Nakada degaga paje lennai sallallahu ala Muhammad. Tenna tu jawabanna. Bangsana mana pa nawaju salawa. Yasengnge tania de namalasa salawa, apa degaga tu napalasai salawa. Nawajumi salawa, tania onroanna de napaja massalawa. Mangaji cocok, tapi kulalaki WC de tu paja mangaji, tania onroanna di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka engka tu pasanna Nabitta di, aga pasanna Nabitta pa ipasikanne pasanna tomatoatta. Maka Nabitta aja lalung matte ilala WC ko de tu na penting. Iyana tompe biasa gora, agora tomatoatta, "Eh, pammali, aja mabbicara ilala WC ko de tu na penting." Abdurrahman bin Auf wattunna tama laleng, kan makkedai malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, podangngi Abdurrahman bin Auf, yoloi Abu Darda tama suruga na alena." Iyaro Abu Darda to kasi-asi. Abdurrahman bin Auf to sogi. Maka Nabitta, "Abdurrahman bin Auf, yolo gare Abu Darda tama suruga na iko." Manengka yolo Abu Darda na to kasi-asi. Justru kasi-asinna na masiga tama suruga, apa de na mega kutana alena. Nakkeda Abdurrahman bin, "Na anu hallala kupoleangngi ya Rasulullah." "Hallala memang mupoleang iko Abdurrahman bin Auf, tapi masekke laddako. Masekke laddako. Engka matu dede pakkue tappakar sumbangan si." Iya nampai ko, nakkeda Abdurrahman bin Auf, "Ya ku makkue tu pale." Napatama maneng waramparanna Abdurrahman bin Auf tama masigi, Pak, pada saat itu. Kasi-asi. Makkedani Abdurrahman bin Auf, "Ya Rasulullah, yolo nattama suruga dibandingkan dengan Abu Darda, cappuni waramparakku." Luppani tama WC Abdurrahman bin Auf. Wattunna tama WC Abdurrahman bin Auf, engka tau gora, makkeda tega Abdurrahman bin Auf, makkeda engka ilala WC we. Makkeda iyaro tauwe, "Abdurrahman bin Auf, meka bali tanaku 200 juta." Iyaro Abdurrahman bin Auf napahangi, makkeda itu na penting. Jadi makkodemi Abdurrahman bin Auf. Makkeda ero tauwe, wau, natongangi Abdurrahman bin Auf. Lari ero tauwe palattu bolana. Weh, taralani tanai 200 juta. Niga malli? Abdurrahman bin Auf. De nametta pangkasi to sogi podangnge, meka malli tanamu. Nakada pura apa ni kubalu? Niga malli? Abdurrahman bin Auf 200 juta. Nappa apa kami malli 400 juta? Makkedai, "Haram bagiku anu-anu, anu pura wabbereang wale pemang." Loko, loko ri Abdurrahman bin Auf, tapi angki tu lala WC we. Lattuni ero to sogi, makkeda, "Abdurrahman bin Auf, meka malli ero tana pemang 400 juta." Makkode Abdurrahman bin Auf, "Eh." Makkeda si to sogi, "Oh, natu setuju Abdurrahman bin Auf." Massuna Abdurrahman bin Auf pole WC we, tappa yalengngi doi 400 juta, engka toni ero punna tanae massinga Abdurrahman bin Auf, tege doi ku 200 juta. Nalengngi doi 200 juta, aruntu topaha Abdurrahman bin Auf cuma-cuma doi 200 juta, modal aga, Bu? Modal, eh. Jadi ya matti ibu-ibu lisuki tamaki WC, Bu. Ye, tamaki WC. Coba, coba mula WC. Ini Bapak Ibu sekalian, sogi si Abdurrahman bin Auf, engka si doina 200 juta, pusing ulunna. Nah, itu, pusing ulunna, Pak. Senda nangka to kariang mokkoro di, sogi tappa kada ide kume sogi ya. Pusing ulunna makkeda Abdurrahman bin Auf, "De sikutama ya yolo suruga iye, apa engka si doiku 200 juta." Nakkedana iyaro, engka podai makkeda Abdurrahman bin Auf, "Abbage-bagengngi tu doimu 200 juta ri paddara kurmae, nasaba magai gagal kasi kurmana tauwe, bonyo kurmana, abbage-bagengngi." Nappa iyaro kurma bonyona patamai laleng gudammu. Makkeda Abdurrahman bin Auf, "Iko namatoroi, abbage-bagenni ko paddara kurmae, iyatu kurma bonyona patama bani laleng gudangnge." Cappu 200 juta, makkedasi Abdurrahman bin Auf, sibawana Abu Darda tama suruga, cappu si doi ku 200 juta. Pada saat itu, Pak, turun penyakit di tanah Makkah. Aga penyakitna? Penyakit gatal. Siselle to teliti ro pabburana, siselle to teliti. Engka cidi peneliti yang teliti, ternyata obatna iyaro, Pak, ciddimi obatna, kurma bonyo isappuangngi napaja makati. Makkeda tauwe, "Enrona ki mala kurma bonya?" Makkeda maneng ero tauwe, "To lari maneng lo malli kurma bonyana Abdurrahman bin Auf." Lari maneng si tauwe, Pak, malli kurma bonyana Abdurrahman bin Auf. Tarala ceppu, 400 juta lina, sogi si pemang. Jadi, taddampaeng maraja, Pak. Engka ga tau pakasiasi, Pak, ku maraja sidakka, de gaga. Makkeda gaki ai kasiasi gaki ku patamai waramparatta ri dede, de gaga, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya Nabitta pa nasidakkangi waramparang di agama Allah. Khadijah nasidakkangi waramparang di jalan agama Allah. Sampai sekarang ini Khadijah, Pak, cappu waramparanna, nasidakkatta agamana Puang Allahu Ta'ala. Tapi Khadijah tetap disanjung sampai hari ini. Rasulullah cappu waramparanna patama ri agamana Puang Allahu Ta'ala. Setiap tahun kita peringati hari kelahirannya, Bapak Ibu sekalian. Jadi, kapa-kapa mabessa muki lao ri agamana Puang Allahu Ta'ala. Benar apa yang dikatakan oleh Bapak Kepala Kemenag, guru kami. De na mungkin tomatoatta Bapak Kepala Desa akan menjadi naik tiga periode. Narekko de gaga metto passengarang panasalekki lao ri aleta maneng dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro mei sappa ro di. Jadi kapang-kapang ka to masekke, iyatu to masekke, Pak, namui laleng bolana de to nipoji. Namui laleng bolana de to poji. Jadi ini to dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana to ampai di, Pak, togi e. Iyana to addetta iti dua. Cedde addeng yolo, cedde ni monri mabiasae. Aga gunana addeng monrie? Gunana addeng monrie acciliki, Bu, yaku cappu gollata. Aja musu makkeda taddampaeng maraba cappu golla, de gaga apa ni kabua golla. Ya nampa tu cili tu, ciliki addeng monrie, lo tegaki acciliki lo bali bolae pasilele golla. Tapi ku meo maneng sisala bali bola 40 anroko me cili. Meko cili lo kampong coka. Bela apa tu si more-more. Ini Bapak Ibu sekalian, yang terakhir yang saya sampaikan kepada Bapak Ibu sekalian, bahwasanya pertemuan kita pada hari ini, Pak, yakin dan pasti adalah bentuk mulia. Satu, dan saya ingatkan kepada seluruh guru-guru DDI, ye, lo parengngerangki lo guru-guru DDI, bukan tugasta, Pak, Bu, untuk kasih pintar anaknya orang, bukan tugasta itu. Itu di luar dari pengetahuanta itu. Yang kasih pintar, kasih cerdas si anaknya orang yang kita ajar itu adalah Allah. Kita hanya media dari Allah. Ye, jadi kuangka ri laleng kelas e mabetta, aja moto maladda pusing. Ya kuangka anakta betta, Bu, taddampaeng maraja khusus pendidik. Ya kuangka anak sekolata betta, aja mo kada-kadai. Apa seorang guru dan seorang tua itu cepat dijabah doanya. Apa engka to biasa guru pakumicela de tappa nakkadai, oh, sembarang pedangi. Macilaka ku iko, onroko, onroko matu macilaka ku mattaru-taru. Massu anana macilaka mattaru-taru. Termasuk tomatoae, ya ku miceladde ko anakta, aja mujillu-jillu makkada macilaka. Engka to tu tomatoa pakumicela de ko anana, anak setang, setang memakko. Matti anakmu, setang to ambo. Aku ambo pancajika. Aja mukkadai, Pak. Jadi aja di, ya ku mecaiki lao ri anakta, Bu. Mecaiki lao ri anak gurutta, Bu. Apa pedangi? Ya ku miceladde ke bakau, anana pa iya mappakere-kerenna e, kepala Kemenag ko matu. Insyaallah kepala Kemenag. Aja ni jillu kena majadi dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tutup dengan satu kisah, Pak. Lo tutup ceramah dengan satu kisah. Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i atau dikenal dengan Imam Syafi'i dari empat mazhab. Iyaro Imam Syafi'i, Pak, Muhammad bin Idris, dia belajar di Mekah. Cau gurunna. Aga nasa gurunna, cappuni pagguruakku, pagguru ananae. Onro accana rupa Muhammad bin Idris Imam Syafi'i. Dia berangkat di Madinah, makkada toi paggurunna ko Madinah, cappu toni paddissengakku, pagguruangngi ananae. Akhirnya dia berangkat ke Irak. Sebelum berangkat, makkada tomatoanna, indo'na, Muhammad bin Idris Syafi'i, silakan berangkat ke Irak, Nak, jangan kembali. Nanti kita bertemu di surga. Naccengi lisu anakna, nanti kita ketemu di surga. Akhirnya Muhammad bin Idris, degaga nabawa, Pak, degaga nabawa lo Irak. Sampai di Irak, ternyata singkat cerita, Muhammad bin Idris Imam Syafi'i ini menjadi ulama besar di Irak. Engka nangka, Pak, musim haji, iyaro to Irak e loi tanah Mekah berhaji. Salah satu masjid Engka koro syekh dari Irak berceramah. Makkeda iyaro syewe, menurut guru kami, ye, menurut guru kami, Syekh Abdurrahman Muhammad bin Idris Imam Syafi'i, yang lahirnya di tanah Makkah, tapi belajar agama di Irak, menurut guru kami. Setiap iyaro pasye macceramah makkeda lagi, menurut guru kami, Muhammad bin Idris Imam Syafi'i. Nangkalinga indo'na Imam Syafi'i, makkeda, "Anakku natappu iye ustaz seyase." Purana macceramah, majui indo'na Imam Syafi'i dan mengatakan, "Wahai Syekh, yang kita sebut tadi Muhammad bin Idris Imam Syafi'i siapa?" Makanya Syekh ini mengatakan, "Beliau adalah ulama besar di Irak. Beliau adalah guru kami. Beliau lahir di tanah Makkah, dari Madinah ke Irak." Maka ibunya menjatuhkan air matanya dan mengatakan, "Wahai Syekh, tanya anakku. Anakku itu, Syekh, suruh kembali. Saya sudah izinkan kembali, jangan bertemu di surga. Tanya anakku kalau sampai nanti di Irak, bahwasanya ibumu masih hidup di Makkah dan ibumu menginginkan kamu pulang." Akhirnya sampai di Irak. Makanya Syekh ini mengatakan, "Wahai Imam Syafi'i, guru kami, ibundamu masih hidup dan ada pesan, silakan engkau pulang ke tanah Makkah." Mario ladde Imam Syafi'i, Pak. Apa metta ladde na me lisu, tapi engka pesanna mana, kopi suruga te suruntu. Akhirnya Imam Syafi'i mau pulang pada saat itu. Wattunna Imam Syafi'i me lisu lo tanah Makkah, seluruh orang kaya di tanah Irak pada saat itu memberikan unta, Pak. Engka malengi harta, engka malengi unta, mega ladde nabawa. Akhirnya santrinya bawa iyaro hartanya. Di sini, Pak, kita mengambil kesimpulan. Iyaro wattunna lo Irak Imam Syafi'i, degaga nabawa. Degaga nabawa, memi lo magguru agama. Memi lo magguru agama Imam Syafi'i lo Irak. Tapi wattunna lisu, ega pa waramparang napoleang. Artinna, nigi-nigi jagai agamana Puang Allahu Ta'ala, mariolo tu Puang Allah Ta'ala jagaiki. Nigi-nigi mampi agamana Puang Allahu Ta'ala, mariolo to tu Puang Allahu Ta'ala mampiki. Sampai, Pak, di perbatasan Makkah, akhirnya Imam Syafi'i mengatakan, "Wahai santriku, datangki ke rumahku, tanya ibuku bahwasanya sebentar lagi anakmu akan tiba di rumah." Sampai santrinya, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa engkau?" "Saya adalah santrinya anakmu, Muhammad bin Idris Imam Syafi'i." "Apa yang dibawa anakku?" Makkutana indona, Pak. "Aga nabawa anakku?" Mario ero pesantrina, "Mega ladde nabawa anata, bawani unta, bawani emas, bawani, mega ladde." Apa nakatakan ibundanya Imam Syafi'i? "Tanya anakku, suruh pulang ke Irak. Saya menginginkan datang ke Irak bukan untuk mencari harta, tapi saya menginginkan anakku datang ke Irak. Saya menginginkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmu agama Allah, ilmu-ilmu pengetahuan. Itu yang saya inginkan, bukan harta." Akhirnya datang santrinya, "Wahai guru Imam Syafi'i, kenapa? Mari ibumu, kenapa? Saya sebut hartata semua." Nabilang, "Oh, memang begitu mamaku. Tidak gila harta memang mamaku." Apa yang dilakukan oleh Imam Syafi'i, Pak? Bagaimana waramparanna, aga napalisu, bobbo'na sinekke kitta'na napalisu lettu bolana dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini, Pak, kita kasih masuk anakta, memang anakta kita kasih masuk hari ini. Tapi yakin dan pasti, le anakta 20 tahun ke depan nantinya. Hari ini kita kasih masuk anakta. Talengi dalle anakta lo massikola ri DDI, tasumbangi waramparatta tama DDI. Tapi yakin dan pasti, jangan ki le anakta hari ini. Jangan ki le anakta hari ini. Tapi le anakta 20 tahun ke depan nantinya, yakin dan pasti, engka namatu pakko, yakin dan pasti. Kami menjadi saksi, hari ini, Pak, alumni DDI di sini, Pak, di Kariango, akan ada seperti ini berdiri dan berceramah di depan ibu-ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pengharapan besar kami. Mudah-mudahan Allah menjawab segala doa kita pada hari ini. Banyak hal yang saya sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada hari ini, Bapak Ibu sekalian, dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak, Bu, saya juga berdiri di depan ta, Pak, karena keberkahan DDI. Jadi, untuk membalas keberkahan guru-gurutta, bagaimana kita menyekolahkan anakta di DDI, ye, ko engka lebbinna waramparatta, Pak, yakin dan pasti tasumbangi tama DDI, namabbarakka iyaro waramparatta, apa idi mutotu, Pak? Iya sumbangi waramparatta, allisu muto lo ri aleta. Minallahi musta'an wal tiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.